Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini, sabaanız hayırlı olsun. Gagauziya ustaların birlik asoţiaţiyası teklif eder yaşayannarı hem dä musaafirleri Çadır-Lunga kasabasına unikal el işleri sergisinä. Bu takım oluşlarda insan tanışêr Bucakta yaşayan halkın istoriyasınnan, kulturasınnan hem dä tradiţiyalarınnan. Nasıl geçiriler sergilär, ne formatta, kim katılacek bu gözäl oluşa, bizä annadacek bizim musaafirimiz studiyamızda. O şansora Gagauziya ustaların birlik asoţiaţiyanın başı Nikolay Kroytor. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Nasılsınız? Çok iyiyim. Nasıl keyfiniz? Mutluyum. Biz dä mutluyuz, ani bu sabaa vakıdını geldiniz bizdä geçirmää birliktä programamızda. Gözäl bir oluş hazırlêêrsınız, gözäl bir oluş geçiriler o diil seftä. Bu takım oluşlarda belli olêr insanın adetleri, halkın kulturası, istoriyası. Ölä olêr sanki bir büük köprü, evelki zamannardan geçirersiniz bizi bu zamannara kadar. Çok gözäl sölediniz. Da isteerim, açıklayasınız, nasıl gider işlär, nasıl açılış ta oldu. Saa olun, Natalya. İsteerim sölemää, saa olun, teklif ettiniz GRT-yä. Seftä sizä gelmeyim. Öncä dä buluşmağa sevinerim. Hem isteerim sölemää, ani bana bu olêr ikinci adım, üçüncü adım, ani var ne sölemää, ne biz yapêrız. Hem bizim Gagauziyanın yaşayannarına, kim bakêr bu sizin peredaçaları, tanıtmaa bizim tradiţiyalarlan, bizim ustalarlan, ani biz varız, görsünnär, ani kulturamız yaşêêr. Hem çok önemli te, ani unudulmêêr, ne vardı ustalar bizädän, hem şindi ne var ustalar, hem ne olacek öteyä dooru. Neçin biz üürederiz çocukları, beki herzaman olmêêr, ama üürederiz, göstereriz onnara, neredä biz becereriz, neredä biz yapêrız. Ani bu, nicä siz dediniz, bän beendim bunu, nicä siz sölediniz. Bu köprü dursun, ani o yıkılmasın, ani o yapsın bir topluş geçen yıllar, hem bu yıllarlan toplasın ustaları. Biz dä mutluyuz, ani var ölä insannar, kimin, nicä deer gagauzlar, elleri altın keser. Bu gerçektän ölä, çünkü bakarkan bizim masamıza, gözäl masamızda ölä işlär, unikal işlär, angılarını inanılmaz, yok nasıl inanmaa, ani bu işleri yapêr insanın elleri. Saa ol. Hem dä mutluyuz, ani sizin hatırınızlan insan toplanêr da gösterer kendi becermeklerini, kendi talantını, göstererlär, ne vardı eveldän bizdä, hem ne var şindi bu günnerä kadar. Kim katılêr, kimi teklif ettiniz, kim buyurdu bu gözäl sergilerä? Saa ol. Bu sergilerä biz teklif ettik, çok ustalık var. Kaulda usta var, Kişinövda, Pridnestroviyada. Şindi bölä sergilär biz taa ileri geçen yıllar yaptıydık. Bizdä vardı iki festival, «Мир увлечённых». Ama bir vakıt, te oldu bir vakıt, ani bişey olmadı, neçin kovid dolaştırdı, sora yavaş-yavaş çekettik bunu çevirmää, bu tekerlää dä genä olsun bizdä sergilär. Hem insannar görsünnär, ani var bölä bir gözäl sergi, neredä var nicä yapmaa buluşmak, neredä, nicä deer, olacek te o insannar, kim bişey sevecek, bişey beenecek, yapacek alış-veriş, hem beki dä birinä baaşlayacek. Diil çotira, makar başka işlär. Şindi dört kerä yaptık bölä sergi. Geldi, diil çok şindi geldi bizä usta. Te şindi Kaulda geldi geçen pazar edi usta. Pek gözäl oldu. Biz sevindik, ani buluştuk. Bak, çok var festival. Yaz da giderlär türlü-türlü festivallerä dä az telä olêr buluşmak da. Şindi biz düşündük, ne yapmaa, ani bizim Çadırda. Telä te bir şey diiştirmää, yaşamaa, ani sıcaklık, te bu büük sıcaklığa geçtilär. Bizdä var gözäl bir park, var park gençlerä deyni, hem var eski park. Te o eski parkta biz şindi yapêrız sergi, bizä primariya verdi izin. Da her pazar, her cumertesi hem pazar biz yapêrız orada sergi. Çekeder 9-dan, bitireriz 8-dä. İsteerim sölemää, ani bizim park gün-gündän olêr taa gözäl. Bakın, bu fontan açıldı kasabanın günündä, brusçatka koyulêr, Taa telän, nasıl söleyim, detskiy ploşçadkalar açılêrlar. Da sevinerim, ani biz orada durarkan, bu sergidä biz göreriz, geler analar, bobalar, geler uşaklar. Da bu bizim park yaşêêr. Naşı bizä lääzım bu günnerdä, ani olsun mutluluk hepsindä. Ani işiderim, nicä uşaklar gülerlär, nicä analar, bobalar lafederlär, yok çekiş. Beki dä onun yanında var. No o parkta bän gördüm ölä bir idiliya. Ani bän sevindim dä bir gün kaldık taa 9-adan. 8-ädän. Ama kaldık taa 9-adan, neçin orada pazarlar gün bizdä horu. İnsan toplanêr. Var bu naţionalnıy muzıka. Bän oturamadım, dedim, kalkacam, bir horu oynayacam. Ama etişincesinä o horuya bitti muzıka. Bölä. Olêr bölä dä. Şindi bizä ötää dooru, isteerim sölemää, yarın hem öbür sabaa, 3-ünä hem 4 avgust olacek sergi. Gelerlär Kişinövdan. Teklif ederiz şindi Pridnestrovye. Ötää dooru bizdä var Meşteri Popolar din Moldovı. Onnar da orada, onnarın müdürü, председатель Diana Dikusar. Onnar da isteeriz teklif etmää, ama bu olacek gelän pazara. Neçin bizdä olêr ölä, biz tanıştırêrız birini, birkaç insanı, grupı, sora geler başkası. A bitkidä, açan olacek 18 avgustta, biz isteeriz toplamaa hepsini. Yapmaa bir kerä bir küçücük bir slöt. Ani ustalar buluşsunnar hepsi da lafetsinnär, ne problemalar var, göstersinnär kendi eni işlerini, nicä deerlär, olsun telä bir sıcak atmosfera. Atmosfera hem buluşmak. Hem dä insan gösterärkän kendi yaratmalarını biri-birinä, ustalara, onnar ölä olêr, nicä bir обмен опытом, ölä nasıl insan görer, ani gagauzlar yapêr, nasıl moldovannar, bulgarlar ya da bir usta o bölä yapêr, deyecez, çotrayı, başka usta birazcık başka türlü onun bakışı. Gözäl niyet, gözäl fikirlär. Çok gözäl, ani üç afta sıra vardı olacek. Ölä mi? Üç aftanın içindä olacek bu sergi. İnsannarı da teklif ederiz. Ölä gözäl mayıl oldum sizin laflarınıza, ani ölä gözäl geçiriler. Ani gözäl bir niyet, fikir, ani parkta geçiriler. Neredä dediniz, ani uşaklar, analar, bobalar, neredä gençlär var. Onnar da görärkän bölä gözäl işleri, onnar da meraklanêrlar, onnar da sevinerlär, ani hem dä üürenerlär, ani gagauzlarda. Yaklaştı uşaklar, baktılar tuzlukları, onu, bunu, tanışêrız. Bak, bizim aramızda var çok uçitel, kim üüreder okullarda. Hem bu sıcak atmosferada, nicä siz deersiniz, biz yaklaştırêrız bu küçük olannarı bizim işlerä dä, onnar alêrlar elinä, onnar görerlär burada usta. O usta, el işleri, onnar, ne söleyim, canlı yapılêr. Hem bu avşamnar, gecelär, açan biz oturêrız evdä, masterskayada yapêrız onnarı, biz hazırlanêrız, nicä yortuya hazırlanêrlar hepsi. Neçin göstereriz hem islää işleri. Olêr ölä dä, bir şey yapêrsın da, naşey da olmêêr. Onu kıyışmêêrsın çıkarmaa, neçin lääzım olsun te o, nicä deerlär, уникальный iş. Da, nicä deerlär, diil ani sevinmää, ama göstermää, ani bizdä var bu tradiţiya. Ani makar demää benim işimä deyni, benim zanaatıma, te bän kendim yapêrım çotra. Ama söleyecäm, bir çotra ne zamansa aldım bizim ustadan. Dedim, ne kadar tutêr, sölä, kaç para, bän sendän alacam. Bu çotrayı yaptı bizim usta Nikolay Manev. Da açan biz gideriz sergilerä, bän alêrım onun çotrasını, şindi sesleyin. Bän ondan aldım satın. Bän kendim yapêrım çotra. Aldım ondan çotra satın, açan gideriz sergilerä, koyêrım onun masasına onun çotrasını. Neçin? Neçin burada var çok gözäl plastika bu çotrada. Hem bän bu çotrayı gördüm, nicä yapılı ölä evelki çotralarda. Bak, burada var, demäk, hem sıcaklık, hem profesional bu ustada. O yaptı o çotrayı. Şindi bakın, aldın o çotrayı, bän o çotrada kestim. Yaptım rezba. Bän o çotıraya koydum kayışlık deri, hepsini. Şindi o bizdä oldu gözäl. Görersiniz mi? Göreriz. Benim dä çotıralarım, onnar da, nicä demää, yardım ederlär bizim yaşayannara. Bu bir çotıra bän yaptım, oldu bir zakaz. 2021-ci yılda vardı bir день рождения, yaptılar zakaz. İstedim, ani getirmää deyim peredaçaya. Te bu çotıra alêr yarım kilo. Bu çotırayı bän yaptım именно, ani olsun bizim Halk ustaların birliin çotrası. Burada ölä dä yazılı: 2006, Halk ustaların birlii. O bu tarafta, hem bu tarafta yazdım, kestim: saalık Allah versin. Herzaman, ne dä olmasa, bir sofrada, bir topluşta biz dua ederiz, ani Allah saalık versin hepsinä. Hem isteerim sölemää, ani saalık olduunnan biz var nicä çok işlär yapalım. Biz var nicä cenklär dä durgudalım. Ama buna deyni lääzım olsun büük, ne demäk, kuvet. Kuvet olduunnan hepsi olacek islää. Bölä benim çotralarım. Kuvet hem sıcaklık. Ha, sıcaklık. Can. Ama isteerim sölemää, bu çotraların arasında siz şindi görersiniz bir susak. Şindi bakın. Bu susak büüdüldü kalıbın içindä. Nasıl ölä oldu? O bir kerä bir küçüktü. Bir çiçecik. Küçüktän hep bir dä baktınız, hep bir dä. Kalıp koyuldu buraya. Bu diil benim işim, şindi söleyecäm, kim onu yaptı. Kalıp koyulêr iki tarafa. Burada olêr bir kerä bir tenekecik, yapılêr deliklär, toplanêr o kalıp, da o susak orada yavaş-yavaş büüyer. Nasıl düşünmüşsünüz, gözäl. O usta, kim onu yaptı? O Aleksandr Nikolaeviç Keliş. Biz ona deeriz bizim aramızda, ani yapardı kemençeleri Stradivari. Biz ona deeriz bizim gagauz Stradivarisi. Da o bunu düşündü, nesoy yapmaa, ani susaktan yapmaa çotra. Siz bakın. O burada savaştı. Seftä görerim bölä model. O burada savaştı, geerdä dä naşey yapmaa te bukvalar. Ama o ölä nesoy büüdü, te olmadı. Şindi onda var her yıl eksperiment. O bunnan 4 yıl uuraşêr. Da o yaptı. Ali susaklardan, ölä mi? Bakın, susaklar bizdä tombarlak. O onu yaptı çotra gibi. Te açılêr bu da. Var nicä dökmää şarap, var nicä düünä teklif etmää. Var. Adetä görä gagauzlar gezärdilär. Veriniz, bän dä alayım onu, göreyim. Buyurun. Saa olun. Ama ne ilincecik tä gözäldi. Çok gözäl donaklamışlar da onu. Moldova. Ne kadar sevgi lääzım olsun kendi zanaatına da büütmää bölä unikal bir susak. Onu da gözäl bölä hazırlamaa, düşünmää, ani o da olacek çotra gibi. Sanêrım ki, raametli Pötr Vlah, o da mayıl olaceydı, çünkü o da büüdärdi susakları, onun susakları çok-çok diişikliydi, o da bakardı onnarı türlü formalarda yapmaa. Ama bu da bir gözäl, bir unikal iş bizim masamızda. Ne türlü taa ustalar var, nelär taa var, nasıl görmää? Bilerim, ani gözäl peşkirlär, donaklı, erişili, türlü-türlü topraktan işlär var. İsteerim bunnarı taa açıklayasınız. Bizim aramızda, aklıma getirerim nicä ileri, benim mamam deyärdi, nesoy onnar tanışardılar benim bobamnan. Yapardılar dernek, gelärdilär çocuklar, vurardılar pençere, buluşardılar, lafedärdilär, tanışardılar. Şindi bizdä var asoţiaţiyada Tatyana Petrovna Lazareva, diil çoktan o yaptı bir sergi Beşalmada, gözäl bir sergi. Bän dä katıldım, taa iki usta katıldı. Olga Kamilovna Lazareva, vardı taa bir usta, ani kim yapêr bu gözäl peşkirlär, nicä siz dediniz. Elena Dmitrievna, bän onun soyadını unuttum. Ama isteerim sölemää, ani şindi Tatyana Petrovna düşündü yapmaa dernek. Diil çoktan bän Kopkuydaydım. Kurbanda. Gittik Kopkuya, yaptık bir küçük sergi. Da ondan ev kulturasında gördüm bir planşet. Neredä yazılı dernek. Da orada bana geler sekiz bölä bir Diil pek yaşlı, ama diil pek genç tä karı toplandılar da çalêrlar gözäl türküleri. Var ölä. Te bu laf dernek çekeder yavaş-yavaş kalkınmaa. Tatyana Petrovna yaptı bir dernek. Var Feysbukta da o yaptı informaţiya. O topladı te ustaları da evdä yaptı bir dernek. Sora bän ona telefon açtım, deerim, nasıl geçti sizin dernek? Dedi, çok gözäl geçti. Getirdik eski bu portretleri, nasıl bizim analam yapardı o şuvatları, kim kilim dokardı. Herbir usta söledi kendi istoriyasını. Nasıl büüdü, nasıl ona geçti bu ustalık. Da bän açan baktım Feysbukta informaţiya, bän orada çok gördüm portret. Bän şaştım. Bän deerim, bu kadar var usta Çadırda da, a biz onnarı hepsini bilmeeriz. Te bana da açılêr bunnar. Öteyä dooru onnarı beki teklif edecez asoţiaţiyada, onnar olsun bizim aramızda da, onnar olsun taa ilin çıkmaa insan arasına da göstermää kendi el işlerini. Da bir laf sayın beni, ne demää, düşündürttü, ani bu işlär olsun onnara taa ilin devam etmää, ne demää, продолжение. İlerletmää. Bän sordum Tatyana Petrovna, ne zaman dalaştınız? O dedi, yarım 12. Dedim, neçin ölä geç? Bu vakıt insan uyuyêr. Çünkü meraklı hem gözäl. Biz gidämedik, ne bileyim, vardı çok naş sölemää biri-birimizä. Bu işleri lääzım yapmaa ev kulturasında. Buna deyni var bizdä büük ploşadka. Çaarmaa GRT-dan korrespondentleri, göstersinnär bu adetleri. Bizim aramızda olsun genç olannar, onnar da görsünnär. Da onnar, bän düşünerim, ani alaceklar bişey, nicä deerlär, bir krupinka alaceklar kendilerinä. Da öteyä dooru beki bişey onnar da yapaceklar. Beki biri yapacek topraktan bişey. Te nicä Beşalmada benim dostum Pötr. İsteerim sölemää, ani onnarın da biz yaptık bir soglaşeniye. O soglaşeniyeler bizä yardım eder neçin? Biz gideriz bizim uşakların Çadırdan, o gösterer master-klass, annadı, nasıl bu zanaat ona geldi, kendi istoriyasını. Hem isteerim sölemää, ona orada zor diil. Orada primar ona yardım eder. Verdilär ona 30 yıla o pomeşçeniye, neredä küçük okuldu, bu sadik. O orada yaptı kendi remont, gözelletti. Var onda orada çok oborudovaniye. Bu usta işleer raat. Hem dä uşakları da üüreder, terbiye eder. Te o, te ani açan sän savaşêrsın bişey yapmaa, te neredä biz durardık. Biz çok işlär savaştık yapmaa. Bizim vardı köşemiz. Biz dä orada bir savaşardık remont yapmaa, elektrik geçirärdik. Tutêrım aklımda, geldiydi bizä bizim syezdä GRT, gösterdilär bizim syezdi. Bän bundan sora çekettim gezmää kasabalarda. Neredä var, hem küülerdä, neredä var kliselerin kurbanı. Kliselerin kurbanı Kongazdaydı. Buluştum primarlan, yaptık soglaşeniye. Kliselerin kurbanı Kopkudaydı. Buluştuk primarlan, yaptık soglaşeniye. Öteyä dooru düşünerim, bän gidecäm başka yollan. İlerledecäm bu ustalıı. Hem kim benim ardımda durêr, onnar bana umut yapêrlar. Ani bän söleyim da hepsi işitsin, nesoy var problema. Biz geldik bu dünneyä diil korkmaa, ama göstermää, ne biz becereriz. Bizä annasınnar, saa ol, yardım da gördük. Ama çok erdäydim, çok devletteydim. Türkiyedäydim. Dört defa, dört kerä gittim Ankaraya. Bän orada gördüm, çok yardım yapêrlar ustalıklara. Rossiyadaydım, Bolgariyadaydım, Polşaya gittim, Zelöna Gora. Bunu bän kaç kerä söledim sizdä studiyada. Ani görerim, nesoy yardım gider. Beni dä bizim kasabada bir şey annamadılar. Ama hep gitmedim çekişmää. Bän ellerimi dä kaldırmadım. Ama söleyim, ani bän savaşacam, ani bizdä olsun gözäl bir er. Biz çok işlär koyduk umuda, ama şindi hepsini beki dä açamayacam bu studiyada. Ama isteerim, ani olsun gözäl bir, nicä deerlär, notada, açan biz bitirecez bu buluşma. Ani gelsin insannar bizä. Gelin, bakın, ne yapêrlar bizim ustalar. Onnar savaşêrlar sizä deyni. Gözelletmää bizim yaşamak olsun. Saa olasınız. İsteerim sorayım, gerçektän bizdä şeremet, becerekli insannarımız, insannar, kim korumuşlar çoyu zanaatları, angıları eveldän bizä bu günnerä kadar da etişmişlär. Var biraz zanaat, deyecez, deri sepelmää, kalpak yapmaa, keptar dikmää. Onnar taa da siirek, var o da ustalar. Var, ama bu ustaları nasıl bulêrsınız hem dä nasıl onnarlan, bekim onnara yardım edersiniz, ani gençleri sevdirmää bu zanaatları? Bölä bir şeylär olêr mı, bölä, ani konuşmaklar, bölä baalantılar, bölä, ani kaybelmesin, ani bölä zanaat, öncä deerlär, bir kirli zanaat, zor zanaat, ama sanêrım ki, lääzımnı da. Nasıl gençleri sevdirmää bölä gözäl zanaatları? Şindi biz birkaç kerä yaptık, bizdä var ustalar Çadırda da, Komratta da var. Aleksey Balov. O yapêr çarık, o yapêr, nicä deerlär, festivalda çok onda intervyu aldılar. Yapêr beygirlerä deyni dä bu boynurukları. O gösterer uşaklara, nesoy yapmaa küçücük çarık. Ona tipa mini, mini telä suvenir gibi. Suvenir, başış gibi. Var ölä usta bizdä Kaulda da. Orada primariya yazdı bir proekt, o adamda yaptılar, nicä deerlär, bir masterskaya. Şindi orada yapêr master-klas. Hem kendi yapêr o çarıkları, o yapêr davul da. Baaşladı bizä, geçän yıl açan biz yaptık, var ölä bir kalendarda Halk ustaların günü. Geçän yıl biz yaptık, çok insan toplandı, 30-un baa geler taa çok insan. Usta da baaşladı bizä bir davul. Te o davullan, bän düşünerim, öteyä dooru, beki dä çekecez düünnärä dä gitmää. Çotra var. Dooru. Davul var. Şindi lääzım olsun bir akkordeonist, onu da beki yapacez. Gözäl. Ama bu, dedim ölä, sordum soruşu, nasıl yardım edersiniz yaşlı insannara, ustalara, ani gençleri dä bu zanaatlara sevindirmää? Şindi bän söleyecäm nesoy, açık. Var ölä usta, ani bu iş, o diil pek, ne sölemää, kirli iş yok nicä sölemää. O zor iş, ama te usta, kim beener kendi işini. Deriylän açan çalışêrsın, bän bunu deerim, ani biraz, ani kırnak pek iş bekim olmêêr, çünkü deriylän zor. Ama bitkidä olêr gözäl. Bitkidä olêr, ani inanılmaz gözäl işlär. Bän Georgiy Mihaylovda, bän onu, nesoy bän onunnan tanıştım. Bän geldim kasabaya, sizä, Komrada, o da panerdä tutardı iki keptar telä elindä. Seläm verdik biri-birimizä, deerim, kim bunnarı yapêr? Bän yapêrım. Aldık telefonunu, diiştik telefonnarın nomer. Bän ona telefon açtım, deerim, ya bir sergiyä gelsän bizä, katıl. Bir dä taa olacek, kim sendän alacek bunnarı da, sän ilerledecän. Yavaş-yavaş onda çekti olmaa zakaz. O şapka da yapêr, bu gözäl. Bir şapka da onda aldım, bir dä mintanka aldım. Benim bir kerä acıdı pek arkam. Giydim kışın o mintankayı, kurtardım. Sözlerä o beki dä üüretmeer uşakları. A var Grigoriy Mihaylov. Onnar двоюродный. Orada bütün aylä. Orada anası, bobası, Grigoriy, onun da kardaşı. O gün, açan biz onnarı teklif ettik bizim sergiyä, onnar da oradaydılar. Çok gözäl intervyu aldınız, onnardan söledilär onnarı. Te onnar aylä, onnar üüreder. Ayleyi üüredecän, üüredecän başkasını kimisi dä, no onnara deyni lääzım olsun bir er. Biz bunu isteerdik yapmaa, bizim olsun köşemiz. Ani orada olsun bir kabinet, neredä üürederlär bu zanaata, bir kabinet, neredä bu zanaata. Yazın üüredärdik uşakları. Dışarda koyardık, nicä deerlär, bizim kasaba Çadır-Lunga, çadıra. Koyardık şatör, palatki, yapardık küçücük bir lagerlär. Bizim lager, onun adı Kırlangaç. Şindi geldi bana напоминание Feysbukta, naş biz yaptık 2 yıl geeri. Bän şaşêrım, açan bir adam bizim kasabada dedi, ani biz üüretmeeriz çocukları. Beki o görmedi, nezaman biz üürederiz çocukları. Dooru. Biz o yapmadık montaj. Biz üürettik o çocukları. Hem üüredecez, devamnayacez bunu öteyä dooru. Ama bunnara deyni bizä lääzımdı bir köşä. Şindi biz bir olacez ölä toplu. Beki dä düşünecez, bu vakıt, açan sıcak, parkta, orada da var masa для шахмат, шашки. Orada, beki orada işleyecez. Ama yaklaşacek kış vakıdı. Okullarda trud yok. Çocuklara deerlär, швать edin. Bana bu sergidän geçti şindi bir pazar. Yaklaştı iki çocuk, iki kardaş. Da sordular: Nikolay İvanıç, siz bizä üüredeceniz mi nicä geçän yıl? Geçän yıl bän üürettim beş çocuk. İkisi gitti, biri lagerä gitti, biri gitti anasına-bobasına lagerä, neysä, neredä çalışêr anası-bobası. Da kaldı üç kişi, üç çocuk. Üç çocuu bän üürettim bir ay. Feysbuka da koydum bunu. Ama bunu şaşêrım, nesoy telä olêr, ani işleersin, islää iş yapêrsın, ama kimsey deer, ani bän görmeerim. Bilersiniz, beki kimsey görmeer, kim isteer görsün, görer, kim istämeer görsün, görer, beki yannış. Bän dä giyerim gözlük, açan görmeerim. Dooru. Ama siz dediniz ki, bu sergilär her dinnenmä günnerindä geçiriler parkta. Bu şansora siz ölä gök altında ölä dersleri gibi geçirersiniz hepsinä. Çünkü bu nicä уроки под открытым небом, ölä olêr. Kim görer, mayıl olêr, kim görer, isteer üürenmää, istämeersä üürenmää, makar üürener, ani bu nezamansa varmış bizim analarımızda, bobalarımızda. Bän isteerim sölemää, çok gözäl sergilär, çok usta, ne söleyim, ilk afta, cumertesi, pazar, bunu lääzım deerlär, o tekerlää yavaş-yavaş da olsun. Tukurlansın tekerlek. Tukurlansın. Tukurlansın diye bizim tekerlek, biz naşey yaptık? Bizim gazeta «Знамя» yazdık объявление. Sora yaptık listovkalar. Neredä ostanovkalarda onnarı koyduk. Şindi öteyä dooru işlär nesoy bizdä var. Koyduk büük bannerlär. Yarın da koyacez taa iki. Yavaş-yavaş sizin yardımınnan, GRT-nın, taa bir küçük reklama olacek. Beki biri gelecek musaafirä. Buyurun, gelin, inin orayı bizim parka, orada gözäl. Elbetki gelecez. Beki biri gelecek bir iş problemasınnan, beki biri geçecek bizim kasabadan, durgunun, geçin. Oldu bir, geçti bizim Çadırdan, beki sizdä dä vardı bir bloger Davut. Taa Azerbaycandan. Biz sevindik, ani o bizi gösterdi bütün dünneyä. Hem inglizçä lafetti, hem biz gagauzça lafettik. Vardı bir büük gruppa, 15 kişi, gençlär. Bän şaştım, deerim, ya bak, bizä dä geler turistlär. O üzerä buyurun, gelin, buluşacez. Beki bir şey telä gösterecez, ne biz becereriz. Beki dä buluşacez başka ustalarlan. Utanmayın, neçin yaşamak küçük, vakıdı diil, soram yapacez, da var nicä etiştirämeyelim. O üzerä gelin, buyurun. Sizi dä teklif ederim. Saa olun. Elbetki gelecez. Elbetki GRT kanalı da yapêr aaraştırmakları. Biz, bakarsınız, bizi sanêrım ki bakêrsınız, biz tanışêrız ustalarlan. Sevinerim, ani bizdä ustalar var. Var programalarımız, biz yapêrız o insannar için, çünkü taa bir kerä söleerim, o kalêr bizim dä arhivlarımızda. Çünkü yaşamak gider, insan ihtärlêêr, bekim taa zor olêr yapmaa bu işleri, ama savaşêrız da yapêrız, var gözäl programalarımız. Biz dä teklif ederiz siiredicilerimizi, baksınnar, gözäl-gözäl GRT kanalının programaları var, ölä halk sedefleri. Taa bir kerä deerim, ani aaraştırmakları yapêrız, sizä dä danışêrız, siz dä bizä yardımcı olêrsınız. Bulmaa çarıkçıyı mı, keptarcıyı mı, çotra mı, kim topraktan mı işleri yapêr. Onuştan sizä dä deerim saa olun. Görerim, ani ölä canınız dolu, çok çalışmalar olêr. İleriyä dooru çalışmalarınız olsun, taa çok insan katılsın sizä. Olacek taa sürprizlär dä, ama biz onu sora söleyecez. Sizä gözäl, taa çok insan katılsın, taa çok gençlär katılsın sizä. İsteerim sorayım, bu sergi elbetki sizä deyni nasıl büük yortu, büük-büük bir yortu canınıza, ama isteerim açıklayasınız, ne taa bekleersiniz bu büük yortulardan? Buna olacek, bundan sora olacek taa bir adım te o eşiktä, ani biz kalkêrız yukarı, nelär biz koyêrız plannarda. Ama şindi hepsini açıklamayacam. Neçin deyni bunnarı deyni, bu işlerä deyni, ani biz açıklayacez birazdan sora, lääzım çok işlemää. O diil ölä, ani, nicä deerlär, aldın te o bayraa, nicä te o arabalar yarışmak yapêrlar, kaldırdın da, indirdin dä çeketti. Orada lääzım hazırlanmaa. Orada lääzım düşünmää, naşey yapmaa, ne soy yapmaa, musaafirleri teklif etmää, ne soy onnarı göstermää bizim, ne bizdä var, bizim varlıkları. Ama bizdä var, bizdä var at pralin. Bizdä dä nicä sizdä, Komratta, nicä dä Avdarmada, nicä dä Beşalmada, hem başka kasabalarda, hem küülerdä gözäl muzeylär, orada istoriya var. Biz orayı lääzım taa çok basalım. Neçin deyni, nelär oldu, unutmamaa. Nelär gelecek, biz görecez. Nelär oldu, unutmamaa. Da ozaman bizä olacek taa ilin yaşamaa. Saa olasınız, Nikolay İvanoviç, ani geldiniz bizä bu gözäl sabaa günündä, sabaa vakıdında. Bilersiniz, ölä gagauzlarda var bir gözäl adet, çotrayı elinä alıp, insanı teklif etmää sizin gözäl yortunuza. Sizin kameranız, alınız çotrayı da ölä bir gözäl teklif yapınız gagauzlara, Gagauziyanın musaafirlerinä, gelsinnär Çadıra. Teklif ederim. Hem deerim, buyurun bizim sergiyä. Neredä ustalar sizi bekleerlär, sevinerlär. Hem isteerlär, ani olsun ölä bir sıcak buluşmak. Ani biz buluştuynan biri-birimizä deyelim, saa ol, ani geldiniz. Ani, nicä deerlär, bizim kasabayı gördünüz. Hem bizim kapular sizä deyni açık. Saa ol. Buyurun. Buyurun da gelin bizim sergiyä. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza musaafirimiz Çadır kasabasından geldi. Gagauziya ustaların birlik asoţiaţiyanın başı Nikolay Kroitor. Musaafirimi geçerim. Sizä deerim, ii başarılar, saalık sizä, hem dä taa çok gözäl işleri bizä yapasınız. Gözäl. Hem bir baaşış sizä. Tuzluk. Sofranın gözellii tuz ekmek. Sizin sofrada olsun tuz. Ama boş vermää diil lääzım. O üzerä çıkarayım kendi cebimdän bir küçücük bir sarımsak. Sarımsak da olsun, Natalya. Saa olasınız. Bakar mısınız, gözäl bir kalp, сердечко olsun masamızda. Saa olasınız. Bän dä tabii ki sizi şükür ederim, şükür ederim, ani bizimnän birlikteydiniz. Saa olunuz. Saa olun.